Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo na Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tu ga vei kemuni na sarava tiko mai na FBC TV ena yakavi edaidai. Vakavinavinaka tiko ena noda gauna oqo, ni rawa ni da na duavata tiko yani kei na noda vulagi, a gole tiko mai na matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca se na LTA, ka tiko rawa kina ena noda gauna oqo Manoa Naitala, ka rawa ni keirau na veitalanoa tiko yani ena vuku ni veituvatuva eso e vakarautaki, ka rawa tale ga ki na lewe ni vanua mera kila na veilawa matailalai e tu, sa beci tu ena gauna oqo, ka levu sara era sa coko tale tiko ga kina. Ni sa bula vinaka, na turaga dauniveiqaravi ena vuku tiko ga ni matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca. Vinaka, ni sa bula vinaka Nai. Ni bula vinaka na turaga na marama, kemuni na daunivakarorogo. Ni bula tale ga na turaga na marama, ni na sarava tiko na porokaramu oqo ena FBC TV ena siga levu nikua. Vinaka, au kila ni sa dede sara na veiqaravi ni matabose, ka veigauna eso e dau tu vata tale ga kei na lawa. A rawa mada ga ni na veilawa eso e rawa ni na vakadewataki tiko ena gauna oqo vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai ka ra sarava tale tiko ga mai na FBC TV, na veituvatuva eso sa tu vaka tu kina na matabose ena gauna oqo. Vinaka Nai, na matabose ni veilakoyaki ena vanua mamaca e qarava na kena vakalawataki na nodra veitosoyaki na lori ena veitolo ni sala ena dela ni vanua mamaca. Wili kina na nodra vakalaisenitaki na draiva, ka vaka tale ga kina na kena laurai na lori me tuvaki vakavinaka tu, ka soli tale ga na kena ivolatara ni nona cici tiko vakaveiusa ena dua na yabaki. Vaka tale ga kina na nodra rejistataki na lori, koya mera qarava na nodra usani na lewe ni vanua, na public service vehicles, e. Qo e vica na veilawa lalai e virikotora na matabose ena vuku tiko ga ni nodra qaravi na lewe ni vanua me rawa ni ra vakayagataka kina vakavinaka na gaunisala. Ni o ni vakamacalataka tiko na veilawa kece sa tuvai tu ena veituvatuva oqo, kau kila ni levu na gauna e dau basika na kudru ena veilawa matailalai se na veilawa e tu e dodonu ga me vakamuri. Bau vakaevei na nomudou raica ka dou vidavida ena vuku ni veika e dau lesu tale yani na kena itukutuku vei kemudou? Sa dina sara, io, na lawa e Nai, taumada e buli me taqomaki keda na lewe ni vanua. Vuqa na gauna e dau tu na kudru, na vosavosa, baleta ni sega ni sotavi na gagadre na kena gauna lekaleka duadua ko ra gadreva na lewe ni vanua me ra qaravi kina. Ia, e tu na veituvatuva e tu na loma ni matabose ka dodonu me vakamuri. Ni na vakamuri vakavinaka kece ya, ena qai lai yaco na lawa me veimaroroi, ka rawa tale ga ni ra qaravi na lewe ni vanua ena vuku ni ka era gadreva me baleta na nodra qaravi ena veisiga. Ni o ni vakamacalataka tiko na lawa, au kila ni na matabose na dua na ka na rabailevu ni nona veiqaravi. Ka au kila ni ena gauna oqo nomudou valenivolavola sa roboti Viti taucoko. Se rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata vei ira na wekada era sarava tiko mai oqo ena FBC TV ka ra rogoca sara tale tiko ga mai ena Radio Fiji One na Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Na veivalenivolavola ni LTA sa tu ena veiyasai Viti, e tiko ena Vualiku, mai Labasa, mai Seaqaqa, dua e tiko mai Nabouwalu, sa tiko na gauna nikua mai na yasayasa vaka-Ra, mai Rakiraki, Ba, Tavua, Lautoka, ka vaka kina e Nadi, Sigatoka, vata kei Suva, e Valelevu, e Nakasi, sa tiko na valenivolavola mai Nausori, tiko na kena mai Lami, tiko na kena e Sport City, vei Tu City kei na Lotulevu, e lai dola na valenivolavola mai Navua, ka vaka kina na kena e tiko mai Korovou. Ni yalovinaka na lewe ni vanua. Ni gole na veivalenivolavola ni matabose ni veilakoyaki ena vanua mamaca, mo ni lai vakatataro, mo ni qaravi kina. Baleta na kena kauwaitaki tiko ga na veiqaravi me vinaka, me tara na lewe ni vanua taucoko, ka keitou bau nanuma tale tu ga me sa kau vakavoleka yani na veiqaravi oqori ki na veivanua ga eda tiko voleka tiko kina. Ni sa rabailevu na nomudou veiqaravi Manoa, au kila ni tu vata tale ga eso na dredre ena dau basika. Na veivalenivolavola kece sara dou sa veiqaravi kina, e vakayagataki se qaravi tale ga kina cakacaka ga e qaravi valenivolavola liu valelevu, se tiko ga na tabana ka ra veiqaravi ena veivanua lalai vaqo? Na veiqaravi qo Nai e qaravi taucoko sara ga kina na cakacaka kece ko e qaravi tu e valelevu. na vakavoui ni laiseni, na vaqara laiseni vei ira na se qai vinakata me ra vakalaiseni. Vaka kina na kena vakavoui na wheel tax, ratou sa tu na kena ivakalesilesi na engineer me ratou dikeva ka vakadeuca na gacagaca ni lori me vinaka tu, ka sa rawa ni soli sara ga na ivolatara ni veigacagaca kece vaqori ena veivalevolavola lalai vaya. So ga na ka me baleta na permit, e rawa ni tauri mai na veivalevolavola lalai. Ia na vakatulewa ena qai mai vakayacori yani ena valevolavola liu e Suva, vaka kina mai na yasayasa vakara mai Lautoka, ka vaka kina neitou valevolavola liu mai na Vualiku mai Labasa. Au kila ni sa na qai matata na itukutuku qori, baleta levu na gauna dau lesu tale mai kina na kudru, ni sega sara ni o koya na ka e gadrevi me ra lakova yani na valevolavola lalai qo, koya e sa o ni vakamacalataka qori ni lai qaravi valelevu. Sa donu. Me vaka au sa vakaraitaka oti, na veika ena vinakati kina nodratou vakatulewa na ivakalesilesi e cake, ia sa na kau sara ga mai na valevolavola liu e Suva. E ratou na vakasokumuna mai na valevolavola ni district taucoko, sa na qai vakau mai. O ni sa vakamasuti tiko ga na lewe ni vanua mo ni na vosota ni na taura toka e dua na gauna na kena vakaleleci mai na itukutuku vakasokumuni mai na valevolavola ena vei district, mai yaco na kena bosebose kaya ni Suva. Taura tale toka e dua na gauna na kena qai dau vakau lesu yani ena monalivaliva se na kato ni meli, me na qai yacovi keda yani na lewe ni vanua ena veiyasana eda tiko kina. Au nuitaka vei kemuni na wekada o ni duavata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli ni sa na matata oya, ka levu na gauna e dau basika na kudru, e dau mai ciqomi sara tale tiko ga ena noda valewalesi, na nomuni dau lako yani ena veivalevolavola. Au kila ni sa vakamatatataki tiko ya, ni vakaruataka tale mada ga na veiqaravi ena mai caka ga na kena e Labasa, mai Lautoka, ka vaka kina na kena e Suva, ka sega ni na qaravi ena veivanua lalai, me matata tiko vei ira na wekada era duavata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli. Ia oqo na veiqaravi me vaka na kena apply-taki beka na permit ni RSL se na permit ni minibus, ka na gadrevi kina na nodratou vakatulewa na regional office. Oti ya, sa na qai kau sara mai Suva me ratou na mai vakatulewa yani kina na veiliutaki, vakabibi na vunilewa ni matabose ni veilakoyaki ena vanua mamaca, ni bera ni qai vakau lesu tale na file se na ivola kerekere ki vei ira era apply mai, mai na vei district. Vinaka vakalevu sara, Manoa Raitala, ni vosota, Manoa Naitala, na vakailesilesi mai na LTA se na matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca, me baleta tiko ga na veiulutaga eso ka rawa ni tasereki tiko ena noda gauna ni Vakekeli, me da kila vinaka na nodratou veiqaravi. Ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko ena dua tale iwase ni gauna vakarautaki oqo na Vakekeli, ena vuku tiko ga ni ciqomi tawa ni veitukutuku eso veiqaravi kina na matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca na LTA, ka tiko kina na kena vakailesilesi Manoa Naitala. Ena vuku tiko ga ni gauna oqo, da raica na levu ni lori, sa sivia sara ga na lori. Qai vakatauvatani kei na gaunisala, da kila ni lailai tiko ga se lailai tiko na gaunisala, sega ni veiraurau kei na lori. Na soli ni laiseni qo baleti ira na itabagone, au kila ni na tiko na yabaki ni bula kevaka e dua na gone e gadreva me kauta e dua na lori se me dua nona laiseni ni draiva. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata vei ira na itabagone era duavata mai na noda gauna oqo. Vinaka vakalevu vei kemuni na itabagone, na cauravou kei na goneyalewa. Sa rawa ni soli na learner's permit kevaka e dua sa yacova na yabaki 16 veimama. Sa dina. Sa rawa ni gole mai, kauta ga mai na dua na nona passport size photo, na itaba, na ivola ni sucu me ivakadinadina ni o koya, ka vaka kina na TIN card se na TIN letter. Na viavia 30 dola toka beka na kena isau. Na laiseni sa rawa ni soli vua e dua sa yacova na yabaki 17. Me sa qai soli vua na ivola tara me draivataka e dua na lori ena veitolo ni sala e Viti. Sega ni lailai sobu mai na yabaki ya. 16 veimama sa rawa ni soli na learner's permit, 17 sa rawa ni soli na laiseni ni draiva. Au kila ni sa na matata vei kemuni na duavata mai na noda gauna oqo ena vuku ni kena soli tiko na laiseni ni vakau lori se vei kei ira na via draiva. Na kena itukutuku matata ka vakadewataka toka o Manoa ena noda gauna ni Vakekeli. Ni dua e gadreva me soli na nona permit me na qai lai vuli draiva, na cava soti ena gadrevi me na kila, se dua na ivola me na vulica rawa na veilawa eso ka rawa ni na qai soli mai kina na permit me vakarawarawataka na kena soli? Baleta na yabaki ni bula, da kila ni se tiko sara ga ena yabaki ni gone. Vinaka, ya na kena ivakatagedegede duadua e ra, e? E lelevu e gole tiko yani sa sivia na yabaki 30, so sa 25 vakacaca, so sa ra sa tiko yani na 40. Ka ni kurabui ni so tale ga sa 50 tu, a vakarau sara tu ga me cegu, ra sa qai gole tiko ena valenivolavola me lai dua na laiseni. Ia, era na vakamuria ga na ituvatuva sa koto, era na lako mai, era na vakalewena e dua na kena fomu, ni oti ya sa qai ra kau i loma me ra na lai vakatarogi ena so na taro. Qo na DKTS, sa tu na computer test. Nikua, ira na gone era sa matai sara ena mona livaliva. Sa vakarautaki tu kina e 30 na taro, ka ra na sauma ga i kea. Na gauna ga era pasitaka kina e 20 na taro, sa rawa ni soli vei ira na ivolatara ni vuli se na learner's permit. Vinaka vakalevu sara, au kila ni dua na itukutuku vinaka qo, baleta ni na tu na lomatarotaro vei ira na wekada era duavata mai na noda gauna qo. Sa dola tale tu ga na talevoni, na 3229000 kei na 7732900. Kemuni na wekada ke tu na vakatataro me baleta na matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca, vakavinavinaka ni tiko na kena vakailesilesi. Kila ni dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, au dua noqu vakatataro ga vei qasenivuli o Manoa. Dua na taro raraba au via taroga tiko. Baleta ga na, e dua tani dua tiko ga na tabana na extra light ni lori levu levu. Au dau liu mai Yasawa, Nadi, Lautoka, na bogi levu. Dau vakacakacaka sara na mataqu na kona, ka qo na extra light. Ko tu na lori lelevu. Vakakina so na basi. So tale vakabui vaqo ni sa bogi levu, bogi 1, na 2, na 3 na kaloko. Vakaleqa sara na mataqu kemuni. E tali mada o qasenivuli. Na lawa qori sa tu bukitaka tiko ga na tabana ni LTA na extra light sa oti. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro, Mano. Vinaka vakalevu na taro ya, taro dina, levu na lori era sa cici tiko na dua veitolo ni sala na gauna nikua. Dua na ka na levu ni cina era sa biu tu, e. Vakalawa na cina duadua ga e vakatarai, a sa i koya ga na cina vulavula, koya e toka i liu, koya me laurai kina na gaunisala ena bogi, na cina seni nawanawa, se na orange, koya na sikinala, vata na cina damudamu. O ira kece na kena vo, koya na drokadroka. So era duidui ro karakarawa. Ya era sega ni vakatarai. E dau soli na itotogi vei ira na draiva ko era biuta tu, e so tale na cina me kena ikuri ni kena, koya sa tu rawa tu, e. Dau yacana tu vakalawa na modification of the motor vehicle, e. Kevaka e dua e vinakata me biuta so na extra fittings vaya, io, e tiko na kena sala vakalawa me lako mai me kerea, me vaka e dina na ka e cavuta tiko mai na wekaqu se qai vosa oti ga ya, e. Keitou dau sega ni vakatara baleta e dau vakacataka na mata ena bogi. Ka rawa ni ra matabuto kina na draiva, rawa ni vakavuna na coqa. Koya na vuna keitou sega ni dau vakatara kina me so na mataqali cina tale vaya e biu. Ni au muria toka mada ga na itukutuku mai vua na wekadaru qiri tiko mai ya. Kena ibalebale ni cina ni dua na motoka ni sa vakarautaki mai, e so e rawa ga ni ra qai vakuria ga me ra qai biuta, ka sega ni tiko kina na nomudou veivakadonui. Sa tu vakarawarawa tu ena veisitoa ni gacagaca ni lori nikua na veiyaya vaqori, na kena kau tiko mai. Dua na ka na nodra veirairaici tale tu ga na draiva, vakabibi tiko ira na itabagone, na nodra via ukutaka na nodra lori me rairai vinaka. Io, e na nodra sasaga ya, e coqa tu na lawa. Ka keitou, na gauna keitou tu kina i gaunisala me ra laurai ni ra lako mai, sa rawa sara ga ni luva ga e kea, se ra totogitaki, me ra qai kauta yani na nodra lori ena dua na siga sa virikotori tu ena gauna ni volai ni totogi, me lai vakaraitaki ni sa kauta yani na iyaya kece ya. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni muria tiko ga na cina, E tiko na lawa ka vauca e rawa ni ra kerea, ia na nomudou veivakadonui, ka tiko vata tale ga kei na levu ni cina ena rawa ni dou solia. Sa dina. Tauri mada o ira na lori lelevu, e? Ko era dau lako ena bogi. O ira e vakatarai me tu i baba ni lori na cina, beta me tukuna tiko vei ira na taubale tu i gaunisala, vata kei ira na veidraiva tale ra lako tiko mai, dua na lori levu e lako tiko mai qo. E vakatarai tale ga me tu i na uluna i cake, me laurai tiko na kena balavu, e. Vuqa na gauna ni da draiva na bogi, eda na sega ni raica vakavinaka, ko e sova ya e vakatarai vei ira na lori lelevu. Vaka kina vei ira na basi. Ia ka sega ga ni kena ko e lai dui roka, ko e waqa boko. Vaka sa toso tu e dua na vale ni danisi, ko sa da raica tiko qo, e. Dou kania rawa ni ra gole yani na vanua keitou sa dau duri tu mai kina, e boko vakasauri na cina ya. Ni ra vaka ra sa rerevaka, e. Ia va tu ya na ivakarau nodra na draiva, era veitalanoa, era veisikinalataki e gaunisala ni keitou sa dau tu, me keitou vakadikeva nodra lori ena veitolo ni sala eso. Vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Manoa Naitala ena noda gauna vakarautaki oqo, ka rawa ni na saumi tiko kina na nomuni vakatataro. Dua na wekada sa tiko qo, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka, Dualisi. E dua ga na kerekere vei noda vulagi dokai. E rawa ni vakalawataki na cina ni naba ni motoka ena bogi. Ko dua na leqa levu eda raica tiko, kevaka hit and run na bogi, sa rauta me sega ni dau tobo rawa na motoka, baleta ni sa boko rawa tu mada ga na cina ni naba. Koya ga ya, Dualisi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro, na taro e tarogi tiko mai ya, me cava kina na veitalanoa oqo. Vinaka, e tiko tale ga na ka vakalawa e vauca na cina koya me cinava na number plate, e. Baleta gona na riri koya. Keitou sa dau solia na itotogi vei ira na draiva koya e laurai ni ra lako tu na bogi, e boko tu na nodra cina ni number plate. O ira era vauci vakalawa ni ra sa taukena na lori, na cina taucoko e dodonu me cakacaka, me cakacaka na sikinala, cakacaka na cina ni bereki e muri, lai cakacaka tale ga na cina levu e liu, ka cakacaka tale tu ga na cina koya e cinava na number plate e liu vata kei muri. Ena vuku gona ni leqa vaya. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, ka saravi tiko na FBC TV, duavata tale tu ga mai na Radio Fiji One na Domo i Viti, ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko ena gauna vakarautaki ni Vakekeli. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na wekada. Sa dola tale tu ga na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Kevaka e tiko na nomuni vakatataro ena vuku ni lawa ni gaunisala, me vaka tiko na kena vakailesilesi o Manoa Naitala. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula. Dua ga na taro vei noda vulagi. E dua na vuli meu vakayacora tiko na defensive driving. E vuli vinaka sara, ke rawa ni toso sobu beka ga na kena soso me na 75 na dola vakacaca. E vuli vinaka keimami, au mada au sa vuli oti kina va, au sa raica na kena vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, dua ga na kerekere beka ya na vakamamasu vei kemudou ena vuku ni kena dau saumi tu beka na kena dau vukei tu ga na tataqomaki. Vinaka, na vuli qo na defensive driving, e. E rua tiko na kena ivakatagedegede, e tiko na level 1, e nodra o ira na provisional license holders, ni dau cava na nodra yabaki 2 ni vakadikevi tu, ra qai dau lako curuma na vuli qo. Koya e dau ya 36 tu i liu na kena icurucuru, ia qo sa lutu sobu ki na 34. Na level 2 e nodra na PSV, vaka kina o ira na heavy good license holders, dau ya 76 tu na dola 50 na kena isau. Na gauna qo sa 72 na dola na kena isau. E kerekere tiko mai na turaga ya me bau lutu sobu, e. Ia na 72 na dola ya, o na sauma ga vakadua, o na qai lai dabeca tale na vuli ka tarava ni sa oti e 6 na yabaki. Ni da cakacakataka na 72 na dola ya, nodra mai vuli, e laurai ni sau ni nodra bula, kevaka era mai vuli ena dua na siga ya, e lailai sobu mai na dua na sede. Vinaka vakalevu sara, dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. E dua tale ga na kerekere, dua na vakatataro. Au group 2 tiko. Au via via apply-taka tiko na noqu PSV ni taxi. Au na kerea mada ga na noda vulagi ra vakamacalataka mada na steps meu muria ni. Vinaka vakalevu sara, na qai kerei tale tiko ga vei kemuni na wekada o ni na via vakatataro tiko mai, ke rawa ni vakalailaitaki toka ga na nomuni walesi ena vuku tiko ga ni kena gadrevi me na rogo vinaka toka mai na taro ni vakauta mai. Ni sa na taura beka na taro e gole tiko mai, Mano. Kena imatai, o koya e kerekere mai me vakatoroicaketaka na nona laiseni, mai na kalasi 2, kalasi 2, ki na kalasi 4, kalasi 3 vata na kalasi 5. Kena imatai, o koya me sa yacova na yabaki 21 se sivia. Me kakua ni lailai sobu mai na rua na yabaki na nona sa draiva tiko mai na ivakatagedegede na kalasi 2. Qo na full license. Sega ni provisional. Oti na provisional, lako tale yani me lai rua tale na yabaki na nona draiva tu. Koya e vinakata me vakalaiseni vaya, e gole ga yani valenivolavola. Dua ga yani na kena itaba, nona ivola ni sucu. Lai sauma e 5 na dola na application fee LTA. Vakaraitaka o koya na kalasi ni laiseni cava, mai na kalasi 2, e rawa ni lade o koya na kalasi 4. Oti ya, gauna sa rawata kina, sa na qai soli tale ga vua na kalasi 3. Kena ikarua ni ka, ena lai dabeca o koya na defensive driving level 2. Me na rawata o koya na maka e 80 na pasede. Kena ikatolu, ni sa vakadonui o LTA na vola kerekere, sa na qai gadrevi e dua na police clearance mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. Sega ni baleta ni keitou via kila na nona bula o koya. Ena rai raraba ga ni nodra taqomaki na lewe ni vanua. Ena vuku ni ituvaki ni bula vakalawa nei koya e vola kerekere mai. Na gauna e sa taucoko kina kece ya, sa na qai soli vua na ivolatara me sa na dabeca na driving test, ka na vakatarogi tale ga vei iratou na driving examiners ena so na taro baleta tiko ga na nodra itavi na lewe ni vanua. Kau sureti kemuni tu na cauravou, na goneyalewa, kemuni na turaga, na marama. Ko ka e dua na ivola vinaka ni cakacaka na draiva, ka dua na ivurevure ni lavo levu, vakauasivi vei keda na iTaukei. Ni sa tasogo mai na koronivuli vuli torocake, e vale levu e tadola tu na tabacakacaka ni veilakoyaki na vanua mamaca. Ni gole yani, ni lai qaravi mo ni vakalaisenitaki. Vinaka vakalevu sara Mano, vakavinavinaka tiko vakalevu ena nomuni duavata tiko mai ena gauna vakarautaki oqo, ka sa vukea tale tiko ga na nomuni vakatataro. Sauma tale tiko ga na vakailesilesi Mano Naitala ena noda gauna ni Vakekeli. Ni muria tiko ga na laiseni ko vakadewataki tiko mai ya. E tiko e dua na yabaki, au kaya ena loma ni vica na yabaki me na tiko vua mai na imatai ni laiseni, se na gagadre sara ga mai vei dua e draiva sa rawata na nona laiseni ki na kalasi 2, me sa qai vakadewataki tiko yani ena veikalasi kece. Ka vaka kina na imatai ni taro ya. Kena ikarua au gadreva mo vakamatatataka, koya na kena taqomaki se na kena dau qaravi tiko na vuli, e? Na draiva taucoko e dodonu me ra vuli ena vuku ni tikina oqo? Vinaka, kena imatai, meu sauma mada ga na imatai ni taro na yabaki ni laiseni, e? Vaka au sa vakaraitaka tiko ya, o koya e dodonu me sa tiko vua na full class 2 license. Me kakua ni lailai sobu mai na rua na yabaki na nona sa veiqaravi tiko e kea. Sa qai rawa ni gole cake o koya me lai vakatoroicaketaka na nona laiseni me lai kalasi 4. Na kalasi 4 na draiva ni minibus, na RSL. Ka soli wale vakaloloma tu yani me taukena tale ga o koya na kalasi 3. Na draiva ni taxi, e? Io, kevaka e vinakata o koya me lai vakatoroicaketaka sara nona laiseni me laiseni ni basi, e, na kalasi 5. O koya kena imatai mada me tiko vua na laiseni ni kalasi 6. Me sa draivataka tu o koya e dua na lori levu. Me viavia tautauvata tu na kedrau levu vata na basi, e. Baleta e sega ni rau tautauvata na draivataki lori lelevu vata na motoka lalai. Me kakua ni lailai sobu na nona yabaki me ra 21. Me sa matua. Me kakua ni levu na nona basulawa i gaunisala. So na veika vaqo keitou na dau vakadikeva ni bera ni qai soli tiko na laiseni bibi vaqo, e. Na nodra mai vuli tiko na defensive driving. Tiko na vuli ko na level 2 e kovuti ira sara ga na laiseni ni na draiva ni PSV, na Public Service Vehicle License, e. Ni dua e sa soli vua na ivola tara oqo ni draiva ena Public Service Vehicle License, sa qai kovuti koya tu ko na lawa levu vakatokai na PSV Drivers Code of Conduct. Ka walu tiko na tikina lalai ena lawa oqo, e. Kena imatai na ivakarau ni nona vosa. E tabu ni vosa karakara se vosa ca, e tabu ni vakalewa e dua baleta nona lotu se turaga se marama, se vakamavoataka na yalona, e. E dodonu me rakorako tu na ivakarau ni nona veimaliwai. Ka rokova o koya na lawa ni vanua mada ga, e, na lawa levu, na constitution. Qai muri na nona lai rokova na lawa ni gaunisala. Kena ikarua, na nona isulusulu. Me koti vakavinaka, me toro vakavinaka. Keitou sega ni vakatara na torisese lekaleka, na ivava sabisabi se na flip flop, e. Na isala, da raica tiko oqo na isala, e. Sa ra daramaka tu na draiva ni taxi, ya e tabu. Na nodra dau vakaraitaki ira tu ena isiqeleti tabaleka, e. Koya e kovuta kece tu ya. Kena ikatolu, na nodra maroroi na pasidia se na ka e vakatokai na passenger safety. Me ra vodo tu na pasidia, ka ra vodo tu, ra marautaka tu na vodo, ka ra yalo vakacegu tiko ni ra na lai sobu ena vanua era lako tiko kina. Kena ikava, na nona dau digitaka vakamatau o draiva na vanua e vakelea kina na lori, ni sa qirita na lali ni basi o pasidia, e. Me kakua ni kele tu o koya ena dua na vanua e yawa mai na tutu ni gaunisala. O pasidia me sobu ga mai na ikabakaba, sobu sara ena footpath, ka kakua ni balavu na vanua e kalawaca, e. Ni bera ni kele o draiva, me vakatulewa vua na ivakatakilakila e tu i gaunisala. E dodonu meu kele eke se sega. Oqo e vica na veilawa e tiko, e. Qai lai wili kina na nodra dau solia o draiva na ivodovodo dodonu, e. Ka me charge-taka o koya na ivodovodo dodonu ga, kakua ni sivia, kakua ni lailai na kena koya e vakalawa tu, ka me dau solia tale ga na tikite vei ira na pasidia. Na kena iotioti tiko beka ga na nona, na vosa qo na cooperation, e. Na nona cakacaka vata na draiva vata kei ira na ivakalesilesi, na ovisa, o keitou na tabacakacaka ni veilakoyaki na vanua mamaca, ka vaka kina o ratou na neitou mai na vei town council. Koya sa soli tu vei ira na kaukauwa vakalawa me rawa ni ra tarova na lori, ka ra vakasalataki draiva se ra totogitaki draiva. Vinaka vakalevu sara Mano, vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni duavata tiko mai, ka vakamatatataki tiko ena gauna ni Vakekeli na veika e veiqaravi kina na matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca. Ena dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tu mai. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula. Dua ga na noqu taro vua na vulagi dokai. E dua na lori e dau kele tu ga qo ina yasa ni neitou driveway ena footpath, dua taucoko na siga. Ni lako mai vaqo na bus, e lako mai vaqo na motoka, keimami sa sega ni raica rawa. Cava beka me keimami na cakava vua na taukei ni lori ko mai kele cala tu qo? Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kauwai kei na vakatataro, Mano. Vinaka, sa tiko na neitou tax free platform, na 582, na mona livaliva sa tu qo, ni tabaka ga mai na lori qori, se o ni text-taka ga mai na naba ni lori, na gaunisala cava e tiko kina, keitou na vakatalai na lori vitui me na lai tui laivi na lori qori, kevaka e vakabesebese o kena itaukei na kautani tani, e. Ni kele tu na lori ka suguta tu na footpath, e vica na lawa e rawa ni totogitaki kina o draiva sa tu, obstruction of public street, inconsiderate driving, rawa ni soli tale ga vua na failure to obey road markings. Ko e vica na lawa e tu ka rawa ni totogitaki kina o draiva, ka rawa ni kati koya tale ga na itaukei ni lori, na itotogi tale ga e colo o draiva ya, ni vakatara tu me kele tu i kea na lori ya, e. Ni veitaratara mai. Vei kemuni ga na noda ni vakarorogo tiko mai, e. E levu na ka e yaco tu ena noda veitaudaku ni koro na veigaunisala, keitou sega ni kila tu i valenivolavola. Ya na vuna keitou gadreva tiko kina nomuni veivuke. Ni dau veitaratara mai. Ni veitaratara mai na mona livaliva, na 582. Ni cavuta ga mai na naba ni lori, na tiki ni siga, na gauna, na gaunisala cava, ratou sa tu na neitou ivakalesilesi me ratou na cici yani, ka me ratou lai kauti draiva mai, mai vakatarogi kevaka e gadrevi me soli e dua na itotogi, sa na soli, me qarava tiko ga na kena yasana vakalawa ni cala e okati kea. Vinaka vakalevu sara Mano, vinaka vakalevu na duavata tu mai na noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Vinaka, nomuni vakatataro? Ia, au via tukuna tiko ga e dua na ka, na drabula na draiva qo, me vaka ni tukuna tiko qori na qasenivuli. Na laiseni. Na laiseni e dau, o au mada au taura noqu laiseni mai na vula tolu. Temporary driver wale tu ga me yacova na oti na vula tolu. Au qai lai vakalaiseni sara. Sa soli vaqo na laiseni, au se test o yau na gauna ni kaivalagi. Sa test vaqo, sa qai ra tukuna na kaivalagi qo na nomu ivola ni bula kei na mate. Ia, ko na vosa ya, me da nanuma tiko ira na draiva kece. Kena ikarua na draiva au raica tiko qo, ira na draiva tiko qo. Era taxi se cava, era na vakayagataka tiko ga na flip flop. Flip flop. Na imatai ni ka bibi, na pedal ni brake kei na clutch. So na gauna e kaukamea, sega tu na kena raba. Ia, kaya keimami vulica. Ia na ka au raica tiko ni sa ra qai dau lai butuka vaqo na clutch. Me waiwai tu na ivava se waiwai tu na pedal ya. E sisi na, ni ra butuka yani e sisi. Ke sega, e qamutu ni biuta mai na flip flop me lako cake mai. Me butuka na clutch, e dreta tale na clutch na cava qo. Na pedal, na ka ni flip flop. Ko na ka ya au vakaraica tiko, au vakarogoca tiko. Ni dau yaco na ka vaqo na coqa, na veika kece qo. Vakakina o ira na marama ni ra draiva. Era sega ni vakayagataka na ivava sa tu na gauna qo. E plastic tiko na botona. Me ra vakayagataka ga na ka e raba. Baleta na ka e raba, e raba, e rawa ni vesuka na kaukamea. Ko beka na ka beka keimami vulica na gauna au draiva kina. Se draiva mai na 1961. Vinaka vakalevu sara na wekaqu, kila ni sa balavu sara na nomuni draiva toka mai ena vuku ni tukutuku ni vakadewataka tiko. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka. Ko qai Rakiraki, dua na vakatataro vua na vulagi dokai. Dua na siga au vodo mai na basi na Akbar mai Lautoka, mo gole mai Rakiraki. O draiva voleka ni qiri tu ga na talevoni na mobile mai neitou bibi mai Lautoka. Me yaco mai Rakiraki, voleka ni keitou sotava dua na coqa levu i Vitawa kea. Gole mai dua na lori levu ni waiwai na Pacific. Gole mai dua na taxi, voleka ni coqa i kea na neitou basi vata kei na lori levu ya, draiva talevoni tu ga ni dina. Oti ya au qai veiba vata kei koya, veiba levu keirau cakava na mai basi. Keirau sa mai kele, keirau mai veiba vata kei koya, na ripote taki koya. Tukuna o koya, ripote. Au qai text, au text taka na 85, e sega ni kila, e dau lai yaco i vei na noda kudruva ya, au qai kila i muri qo ni boso sara tiko ga ni Akbar ko draiva tiko keitou tiko mai na siga. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu kemuni. Na qai vakamatatataki tale toka ga na naba ni text ena iotioti ni noda gauna vakarautaki, ena dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. E sa vakavinavinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli, saravi tiko na FBC TV, ka rogoci sara tale tiko ga na Radio Fiji One na Domo i Viti, ena noda gauna vakarautaki oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula. Kerekere toka ga vei Ratu Marika. Ke rawa ni soli so na itukutuku vei ira na vakatamata ira na taxi driver ni Suva. Lomaloma ni bogi se na yakavi sa sega tu na stand ya sa ra vakalala tu. Au sa donumaka vakavica na sa sega sara ga ni da rawa ni lako i na ivale na bogi. Sa ra yali tu na taxi. Kevaka ra sega ni rawata, me caka vei ira so na ka kerekere. Vinaka vakalevu. Qo na vakamamasu ena vuku ni kena sa dau sega tu na veiqaravi ni taxi ni kelekele ni basi. Au kaya koya na icurucuru toka ya ena makete, na nodra wavoki toka na taxi. Ni bula vinaka, ena qai saumi vakaoti tiko na itukutuku ya, dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka. Ni sa bula. Qo ga i Lautoka. Vinaka. Dua ga na vakatataro vei rau qori. Baleta e levu na private oti era book-taki tiko. Io, na cava na kena yaga na permit tiko vua na taxi, ni tataro vua na lewe ni vanua na bogi sa sega ni kele. Vinaka vakalevu na cau mai Lautoka. Manoa. Vinaka, na vuna e soli kina na permit ya sa i koya ga me baleta na noda taqomaki na lewe ni vanua. Vakabibi ni dau yaco na vakacalaka. E tu na veika vakalawa e rawa ni da kovuti kina o keda eda vodo, kevaka e yaco e dua na leqa da mavoa beka. Dau tu e so na iokaoka lalai e soli. E rawa ni soli ga vei ira ko era vakalaisenitaki tu vakalawa. Vei keda na lewe ni vanua, e dua na itukutuku dina e dau yaco mai vei keitou. Na kena sa dau lala tu na taxi base, ni ra sa dau lako i vale mai na 6 na kaloko, 7 na kaloko ena yakavi o ira koya era vakalaiseni, e? Io, na soli ni permit ni taxi se na cava vei ira koya, vei ira na usa pasidia. O ira e dodonu me ra lai raica na nodra veiqaravi me kakua ni cavuka. Ke rawa ni rua na draiva, dua draiva na siga, dua draiva na bogi. Baleta e tiko tale ga na lawa e kovuta na balavu ni gauna era draiva kina. Ka keitou raica ni qo e dua na ka e vuna vakalevu tiko na nodra basika cake tiko mai na illegal operators, e? Ni yalovinaka sara, me vaka au sa vakaraitaka oti tiko, ni veitaratara mai valenivolavola. Kevaka e so na leqa e tu ena vuku ni nodra sa sega ni veiqaravi tu i kea e so na taxi ena base e dodonu me ra veiqaravi kina, ka ra sa lai veiqaravi tale tu ena so na vanua ko sega ni dodonu me ra veiqaravi kina. E tiko na lawa e rawa ni ra totogitaki kina me ra lesu ira ina vanua e dodonu ga me ra veiqaravi kina. Oqo e oka tale tiko ga kina na veiqaravi ni minibus ena vuku ni veivakaleleci, ena gauna sa dau sega kina na basi. Dau dua tale ga na ka oqo dau sotavi vakalevu vei ira na dau suka toka ni sa laki bogi. Dua na veiqaravi vinaka era cakava toka na minibus. Vakabibi qo na Suva Nausori, na Lautoka Nadi. Ni sa dau lai oti na gauna ni basi, era sa qai vuke tu o ira, e? Dau veisau na draiva. Ena vuku tiko ga na noda vakaleleci tiko na lewe ni vanua, e? Ni yalovinaka ga na lewe ni vanua, ni vodo ga ena veilori eso ko era sa vakalaisenitaki tu vakalawa me ra veiusa, baleta tiko ga na nomuni maroroi. Vua na marama ko e qiri mai Rakiraki ya, e? E vinaka sara ga na ka e cakava ya me rau, me vosa. Keitou sa vakasalataka tiko oqo vei kemuni na lewe ni vanua, ni yalovinaka, ni kakua ni galu ni sa sakasaka tu a draiva i loma ni lori, e? Vakabibi na talevoni, ni qiria na lali, ni vosa yani, ni vakayagataka nomuni itutu vakalewe ni vanua, mo ni vosa yani vei draiva. Baleta e so na leqa vakacalaka ko yaco tiko oqo, e a rawa ni tarovi. Kevaka e a vosa mo pasidia. Me rawa ni vakasalataki draiva, e? O ira draiva ra nanuma tu ga, qo noqu lori, au lewa, na o cei au vakavodoka, sega, e tu na lawa e vauci ira. Ka na veivuke sara vakalevu, ni yalovinaka, o ni text mai ena 582. Au rogoca na naba e biu mai ya, e lako mai vei keitou, e, na 825. Sa rauta ni sega ni yaco yani na veiqaravi ya. Vei kemuni na wekada, tauri vinaka na nodratou naba na LTA, na 582. Vakauta mai na nomu talevoni veikauyaki. Na vakarau cava beka ga, dua na tikina oqo e laurai vakalevu tiko vei ira na dau veivakaleleci, ira na dau usa pasidia. Ni gauna sa dau lai 10 kina na kaloko, da kila na taxi e toso na kena ivodovodo. Vaivei vei ira na veiqaravi ni minivan. E dodonu tale ga me toso ni sa lai oti na 10 na nodra veiqaravi? Na regulated fare, e? E se tara tiko ga na taxi ka vaka kina na basi. Na minivan e se sega tiko. Na kena me regulate-taki, ia e nodratou itavi tiko na Commerce Commission. Me ratou na cakava ya, e sa yaco tiko na veivolavolai ena vuku ni kena veika vakalawa. Ena dua na gauna lekaleka beka e sa na qai vakalawataki mai na nodra toso cake se na tiko ga vakadua ni vodovodo, e. Sa biu mada ga vei ira na daunilawa me ra na cakacakataka mai na kena cakacaka ya. Ia na gauna mada ga oqo, me vaka ni sega ni regulate-taki tu, e sa tu sara ga na nodrau veidinadinati ga o draiva vata kei pasidia. Ena dua na isau me rau duavata kina ena vuku ni kena saumi ni vodovodo. Vinaka vakalevu sara. Sa na vakarau cava na noda gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka na nomuni duavata mai na noda gauna oqo. Vakavinavinaka tale tiko ga e vua na noda vulagi ka rawa ni mai vakasauma tiko na nomuni vakatataro. Naba ni talevoni ka rawa ni dau tarai kina na nomudou valenivolavola, se vei kemuni mada ga ena vuku tiko ga ni veika, au kila ni sa rabailevu toka ga na 582, vei ira e rawa ni ra vakauta yani kina ka rawa ni nomudou veiqaravi vei ira era na qai sasaga qiri tiko mai qoka ena nodra duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli, me rawa ni dau na vukei ira tiko kina. Vinaka, au na solia na noqu naba ni mobile. Sa tiko ya na 582, kevaka e berabera na nomuni qaravi, ni qiri mai na 9994461. 9994461, ni vosa vei Manoa Naitala, ena rawa ni na vukei yani na veivakatataro eso e tu, kei na veivakasalataki eso. Vinaka vakalevu sara, kau vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni ciqomi toka ni noda gauna oqo, ena gauna ni Vakekeli, vei kemuni na wekada o ni duavata tiko mai ena noda gauna. Au kila ni sa na mai cava mada ga ena dua ga na wekada e vakatataro oqo, ka ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Au e dua noqu kerekere vei qisi ni vuli Manoa. Vinaka. Me, au e dua na lewe ni vanua oqo i Suva. Na motoka, ko na incorrect stop, incorrect parking, ko na yellow mark. Teu wavi Morisi me lako mai yaco sara na flea market lewa. Na veigauna taucoko, mudu taka sobu Suva yani. Soqosoqo ga na motoka i kea, a cava ratou cakava tu e na tabana ni ovisa kei na LTA, vata kei na City Council. O kerekere ratou a valata mada na tikina qori. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, ni mai sauma ga mo ni tinia toka kina na vakatataro ya. Vakavinavinakataki na taro e lako tiko mai ya, na vuli ko e vakayacori tiko qo, ira na draiva ra sa kila tu na laini dromodromo e tabu kina na kele. Dua na leqa levu e laurai tiko nikua, sa i koya na kena vosavosa vavalagi qo na attitude problem. Na imatai ni kota ni yabaki qo, e laurai na dua na leqa levu e basika tiko ga na bad driving behavior, vata kei na attitude. Nodra draiva, na nodra vakayacora tu na ka, ka ra kila tu ni cala. Vua na wekada e vosa tiko mai ya, ratou sa tu i gaunisala qori na ivakalesilesi. Dua na ka na levu ni booking e yaco tu qo, ena rua sara ga na ka ya. Ka sa ra totogitaki sara tiko ga na draiva, ena vuku ga ni nodra sakasaka i gaunisala. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena nomuni vakarorogo tu mai. Vinaka vakalevu Manoa, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna ena gauna ni Vakekeli me rawa ni mai tasereki kina na veiqaravi ni matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca. Sa na cava na noda gauna ni Vakekeli, da na qai duavata tale tiko yani ena noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai. Ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.